Subscribe खायदे बाइबेल कथार चैनल नो ते बेल आइकन सिनी देदी जो निसो सुकांग वीडियो नायने बागै Kafangni khnai tungjanai kising song te takho bukuk song norokno jo tono mathanai si subrai Jisu Kristoni mung kuthar bai pandawo lamsuk jau norok panda khnai tungo hake o pandawo sang kaitani hamjak ma kok rok elambagni kok podre por nangi thangmarok no sang khanalayo hambairuo pandawo phai manjak phaimani bagai जों फायदि दिनै कायतनि कक रक सालायना सिगां खरक बमै खलमै नालायग्रा नाबनो सिनि आफानानो जों बेलाय खे हामबायरो सिनि मानि कक बाय दाबो जों निनि कक रनो खनाव गुबुन हारावो निनि कक पिरजागै फैख्या दाबो सिनि आरो सफैख्या हामबायरो आफा कायतर सिनि हानि नखा साकावो सालकताल kasai phaikha nai chengra samung khnau abo kebo ya himba subrai Jisu bai thangse bebak manak ni tongmurok sijagbayo tabo bebak huijarok tabo nukjagbayo bebak sumsok ni tongmurok tini glang glang hlain nukjago subrai Jisu ni pohor bai ta kaisa phano huijak kroi managot samung tangnani loi ingjagrok sumsok khlainai rok sijaginai tabuk thamsi tungjagbayo apa kaitor jung suryo o monakno nori khibisde apa sini dofa kduk masal monakma tongoi phemani nang tabuk nini pohor khlaisde apa tabuk langma katal tongmung katal sono tui himnani pharangsidi Jisu ni mungwai sano amen lai thangnai pandawo जों रायसामंनि रामचारनि तांची ब्रै जरा खोनालायख्या आरो नवानि अमर नखा बिसि दग्रा तालनै तै नैजि स्नि सालो हावो हा रान सामानि कक जों खोनालायख्या दैयुं तरै गोदो मा तंगै ताल बानि उलो हा रानै थाङो फायदि हाखे जों ताबुक दै तरमानि ककनो किसा गथरै खोनालायनाय लेगिराना नवानि अमर नखा बिसि दग्रात तालनै तै चिसनि सालो दै तरमा चेंगो तै नखा सालब्रैची हरब्रैची वातैवाओ अबनि लगे तैबो तरखा नखा सालब्रैची हरब्रैची watui wamani yagolokhe thakphano nokha sal sara ba chijora tui toroi tongo dui a sara ba chi salsni bisingo bo salbrichi watui wamani bo khobjago nokha sara ba chi salkheno talba kamani klayu abuni ulo rungtor ararot armeniani hasugo thangai kasaereyo hingke nokha sal sara bachi bai teibo sal snichi brui khopkhe tamung thangkha abo bebagei talba haninai cheng romai naimankha asik tal bazorase tui thui tong hongkhai tui dui tong hongkhai o hawa asik mal mata borok toksa tomulirok bahaki kathang tongsinaiba nowani rungo je habjagrok borok simino thangbaisiu tei tui bisingo arok kaisa thangkha adomni sakni simi nowani sak jora asik borok mal mata yongsa kuksa toksa tomuli ermani thung sap thui thangbayo tuyo sogui paibayo khanai tongjanai khapani kichingrok ta khobukoro tabuk bo haino o hawo
hayung manang sumsok bai koplong ngreg ngi tongo boroni tomung samuro naine di kaitoni bukha kisapano wan sok mare krei kaitonor tukma sikri bonu muito man sikri jani ja je chatui je musuk tiklai tonglayo haiklai nai o hano manam sarai selengma sengsa khlaiei andua kasagrei sumsok bai bebag jagao managrai khibilaikya kaitor khe hainan naikhlai tongna hede nokhabai hano taknai chao sayano nainai sokhatronai bahaina naikhlai naisugui haino tongnai srapsabat khalogui naisugui phana tonganta kifilide phaibaino hade hambaino sare sabaino hanai phiaba tumungno kifilia hngkhei noa ni mol haingnai subrai jisu samahai noa ni mol haingnai ni bosao abu baino tabuk noa ni arung hai subrai jisu Kristo krosa thui thangmani a cross ni saklomo joto tabu phaina nango slaijana nango katalangna nango sumsokni tongmong sitra andua kasukjak leta peta mereng sereng tongmarok no yakai phayei barokatal kathar kasung dafa kaham kathar nukung katal bosong katal ha katal khlaina nango chini subrai jisu aboni bangai no ringi tongo yak phalogoi khorang ka changbai chang tong thar slaiya bukhasi slaina nango bororok tong thar si slayu kaisa tong thar ni te kaisa tong thar thango kaisa tong thar no chajai angke te kaisa tong thar slainao kamslei chajai angke hamjali angke te kaisa te kangsa kamslei slai chumma hai kaitor avti rono naiya kaitor nayo bukhasi slaidi bukha slaiya angkai o no ani mol ni hai tabu bu haino dewaisa kaitone thamsi haw klai phine jefro kaitoni thamsi haw klayane afro hor basanai khampronai o hayong komai thangnai thapla masanai afroniyo biang thangnai kebo yogla kaitoni bu soi ni buskao kebo yogla aboni bangai noani thani kaitor saklai mahai tabuk jotoni thani jeng tabuk langmani khorang radio program khlai phano jeng saklai tongo noa saklai mahai saklai tongo bukha ki filbadi katal ungwaisidi bahake lama kaisana tongo alamangka subrai jisu Kristo ni thik thar subrai jisu saw angno lama angno kubui angno mathangnai ano kari afani ar thangmaya ke khanai tonggonai thakni kisingo ta jeng klaisa thena jeng kok yaw kaitni kong ha kubui te kathar nangi thangya subrai jisu kaisa sekam abuno bok hekri bosau nok hayung bai o hayung si sapsat komai ba dewai sang san nok hayung bai o hayung si sapsat komai thana tongba ani koble nangle kai to tei oi sa samai to kai to kok thai bai do mugo sujak ang wai sa khuk per khan khe a ko samung tange sa ne ro khili kaito khuk per khan kya bo ungai nang bo sakhe no nang nai agini bororo sarai khan ke nang aboni bo pha bai ta sarai jage bo bai ta sarai jage ni busar ba buma khuk per khan ke khalang gei borok ni kasih baik serai mengkai tu kok kai
no khayung ba hayung matak nai bo sakake tangi nangi tabo sini hari president of Hano sakangke loge loge nangle kaitin kaja ke sangtek sa Bible narugai aba hayung terbai teyung tori thangmani kokma kiaba baksa borok abono bosnane borok ke hano beba hayung terbai tilong pranaya sabai borok sabai ararot amsayo sini Kiaba Dr. J.E. Shelley Chau Hayung manang no Hayung manang lompaya ke toksa yongsa kuksale ini no ahine korsa no alihi masalah sen dapat Doktor hablu yang ke joto sih. Doktor lo kaito, kai di mobile, hangun ni lama kai mobile sih. Abu ni bagi no, jam, koi tu kai. Contoh, Bible je sejak zaman abu, Okay. Tui tormani kok mulai cek abu kubu niru sayman ka joto to pawal no kyan ko tumi tahu kana sadabi tu potre por kaina baksaba isama sawa pherka hega to iya haifano sajagi tongbayu kubu yang ke tangile joto dofani thaniyo kerang ko thomai ke tahu phano sajagi tongkhoba Paidiceng o tuyung tormano tuyui. Sini tamu sereng janai tong. Abono siseng tabu wan suk layana tei sereng layana. Nawa rongko tor bo tui ramprai thangka keno. Baba gelang gelang ka keno. Rongko tor kengka. Tei aroni ongkhorei pailika. Faruk Seng ya pengo Faruk ni salai mani. Faruk waisya wainiya piyogui rohor jaka. Hai kelainai bo kipili paipiro. Bufang bosok soksa wari ti payi. Kipili payo piaba tok haborok keteki si kifilang lia. Haino mayung kosok rok korai kosok rok. Musuk ko sogrok, misip ko sogrok, musa ko sogrok, borok ko sogrok. Chano chai si chabaya bode te ki filangsi. Tongmung sitrao tongnai borok bahino kaiton thane ki filia. Hamnani bekhak kisafano wansugya. Boro teisa suag manang no. Boro teisa chalengma sengsa tongmorogo tongoi mano. Tebo lasima sengsa tongmorok tongmano. Kaito ni bekhagwan sumung sekri. Selengma sengsa tongmo. Je sitrama sak sitra lainai. Sini borok ni tongmo ke je sitrama kunai bono ke jeng tamohun humale kaisa ke motaina rotuk nai hno te kaisa ke borok kaham hno. Chuak phegi nai sitra sok kang ke bono nai moni laites nai. Bo haina apro ke no haino podre pod khlainai dana pinda khlai phunuk tesnai ehena bobbakha hammani bangi haingo haihene je bono borok ka hamsi sunalai hamya angreruk hamjak lairuk hamya ma sitrama angmaruruk mataina rutuk nai angreruk borok ka ham katha rangreruk abo haisini borok ni bukha tongmung rok Jai sitra kumana ingkeno hamsuka bokeno
kok bahayna jotoni sai sitra kuk sai mannai gena bono bukha kaham kuk singlai tiru chini bororo boke bukha hamsu khaninde awaina kok sitra ro safono bukha bai satia buku bai si sao haini chengkha kalai tokha borok ni tongmo tokha borok ni tongmung tamba borok kosorok mani kosorok u buini pun bubu kosorok ro tugui chanani sui kosorok ro tugui thangsainani noa ni molo noa phiogi ro hormani atokha borok abo haini ongkha borok tokha borok de sadi kisirok takhubu khoro borok tokha borok yable borok sei tokhaya hengkai borok haike tongna naidi borok haike tongna naidi Bible elambago haini sijak tongo kaitor borokno bono kosolkhe takha angke kaitolle bobahai elambago sijak tongo kaitorongkha kubui kathar kaseng tatal kerui pohor hamjakma kebang khairokma kebang maya kebang te jotono baksa khenugo khajani phikungni khlaiya selengma sangsaro bokrui manago kerui kaitor sumsok khlaiya bo tongmung sitra tongya neng bono kosol khesi takjang ke bohai kheno ungthai tongo nini busakni karijak nini busa nono solthung abono nang nainai te khoroksani busa haike tongkha khe nungsa sajagno ba te khoroksani busani tongmung sitrano tei khoroksa borokni tongmung no srangei ni busa suang chanani chengha khe nungsa sajagno sadi khanai tonjone khapungni kising rota khubu khugrok kaitorbo bono kosol khe takjak nono ano cheng borokno bohai khe tongdi hanei sao phiaba cheng borok koknai ni bai sumsok khlainai bobai hakcha lo thangma bai tomung sitrai thangma bai tamung khaba cheng tabuk bukhawo muchungo hamnani phiaba hamnani phan krui chajago haiban chari maiya muchungo haifano abono khlaimanya tangai somsok ganang kebel kisakheno kalayo kisakheno kasleo kisakheno haino sitrai thango aboni bagino jengno chubanai phan ganang khoroksa nangai tongkha phan ganang khoroksa jengno kaham kathar kaseng kubuyo yak tolui tinai kalai prokheno khosai narangnai kasle prokheno romi narangnai sitrai monai thangphono tewse suina pinai khoroksa nango phiaba hasako borok kathar khoroksa phano krui abobaino subrai jisu kristo baithang chini kaitor baithang kristo ngine borok ngi asai phai cross saka thei phayu hake theiui hakoro phobjak phano thangai kathang ngai basai thang sukna hawa cheng o hawo hani takjawa hawo kifili ma thang ma sengla phano teoisa thangsai basa manthang abuni phan dana haninai chuba chuna bagisi bo hasaka phayu orone tongtharna bagi bo phaya bakha salainani phan dana chubanani kamajakno rutugui mathangnani kathino mathangnani khakchangma krirno khakchangma ronani hamari krirno hamari rona bagisi bo hasaka phayo chenga baino busuk jora tui kuthukhe wan sugi elam bagrongno khana saimiya khananai kising rok takhubu khurok kubuino subrai jisu kristo bo jeng haino kalaisa ke nugma hai khanama hai wan sukma haiya boro tongthar nani phaiya hasaka tongthar kabangma tongo a tongthar rok borokno muthangmalia ni bagino
ka sogyani bagai chuk sogyani bagai yakli kebai hai yakrai kebai hai ni bagai kaitor baithang borok ngui ma sai phayo Noah ni rung hai ing phaikabo je bono poito khlainai bo komoria ma thangjak phlaiman thang ani bo phayo khnai tongnai khaponi kising rok ta khubu khurok jeng hayung manang tiyung torma hai Noah ni molo tiyung torui borok tei joto tak jengjak rok no suklagui bothar phaima hai sogrui bothar phaima hai sokomorui khibima hai khlai te waisa o hawo kirima singsa sal saphai phai tongo abo kheno subrai Jisu Kristo kifili phainani sikang nai kirima singsa nai aprokhe watibai teibai lomplarei suklagui botharka tabokhe kaitoni thamsini hor hawo phai rasar phayena afronio o hani bororok thung sap khamproi thaplasana jeng hainok kokbai saise laitete hai khanai je khana thokma hai phiaba muito narakdi o kok kubui kaitor hamyano asakdug nai tonglia bonibo khalok mani jora tongo jora lai thanga khe boni thamsi boni busoy nobo jengir nai aboni bagino jora tongsani kifil baidi jora tongsani mathanaisa subrai Jisu Kristono yasaklaidi subrai Jisu Kristono poito khlaima bai hamyang thangya derai thangya jangnugo hayung manang joto jaga subrai Jisu Kristono poito khlainero dera khaba subrai sao ano poito khlainai bo theiphano thangphinai ani ongklo phainirok borok manak maote himya phia thangnani lama te pohor simannai ani subrai Jisu sao ang nugyano nurunani khajakno khengnani chopjakno phiyognani bagai te kaitor ni khalokmani hamjakmani khairokmani bisino eba jorano sakhlaina bagai si phayo phaidi tabuk jeng o kothoma kahamno yachaklayana kaitor sungna hamare sithang